In tuni Zopau Zolai thusinna a 18 veina hi inah, paukam, laikam, kamzat tangzang le kamzat paipi ci inah thulu pia phot hi hang. Hih thulu pen, hih vai pen ka lungsim a om sawt mahmah. A methodology ci ding hi a, thu lamzia, thu kilamzia a bel a lamdang hi lo, a pau dangte a om khinsa, Mang lai Kawl lai a om khinsa vive hi inah, a hiang tuate siksan inah i Zopau i Zolai sungah ci dan a om cih lian ahih leh ka khelh kei leh ei mi sungah i thulu lian genna om ngei lo hi in um in, kei zong thulu khat cinga ka gen cilna ahih maninah, hanciam a thu a kisung ding hi hang inah cinlahna tampi tak om ding, cingna helh lo ding ahih maninah, behlap huaite behlap inah, tua khit tak cianginah hih takah kammal min i vawhte, i min lawhte zong a kituak zaw om ding hi i cih leh zong tua kikum inah, hih pen vasa bang hi leh butom san laitak maw, i bu a cingta a kimta hi lo, butom san laitak ahih maninah puah toto ding hi cih tua hong gen nuam ing. In i thulu paukam, laikam, kamzat tangzang le kamzat paipi. Hi inah bang tawh pan nuam hiam cih leh pau le lai cih tawh tawmkhat bul pan nuam pak hang. Pau om masa inah leitungah mihingte tangthu ah pau om masa inah tua khit tak cianah lai in nungzui inah tua pen mi khempeuh inah a sansa ci ni. Bang pau om masa pen cih leng bel kitel lo. Bang lai, bang hun lai panin a mihingte pau hiam cih zong thei lo. In Eden huan sunga Adam le Eva pau zat pen bang hi lian ding cih zong kitel lo ci ni. Bangbang in pau bel om masa, tua panin a lai in nungzui ci inah kithukimsa tek ci ni inah. Inah lai hong pian takteh tua lai inah a pau pen kipsak kik bilbel maw le kipsak kik inah lai nei lo paute pen bei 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 mangthang. Tua dana pau in zong lai picingsak. Ahih maninah pau le lai pen kikhenkhia thei lo. A kikhenkhiat lian le a pau pen a bei ding. A lai pen a si ding. Tua ciang pau lo a lai om thei lo inah, lai lo a pau kip thei lo. Ahih maninah i gen nop inah pau le lai i cih pen mal khat, pum khat, pum khat, word khat hi, pau le lai a ci nuam hi ve maw. Amah bel pau le lai hi inah, pau ciangah hih a ginga pau khiat pen i kam tawh pau pen hi, lai pen i gelh khiat pen hi inah. Tua tegel kigawm ciang bek inah pau le lai maw, language cih hong cing pan. Ahih maninah Mang lai, Mang pau, language a cih pen ei pau in bang hi ding hiam cih bang kidong hi leh kei bang pau le lai cih a dawng nuam ka hi ve. A thu bel pau hi napi inah lai lo tawh la pau kip thei lo ahih maninah pau le lai ci nuam hi hang. Tua takah paisuak lai le hang la cih khat om lai. Pau om khit le lai hong pian ma deuh inah a kikal a la cih khat om le kilawm maw. In tu khanga la i sakte dan inah a cing kei sam zong inah a ham hiauhiau bek ahi zong maw, a pau khit uh takte la bel a sa le kilawm. Ei mite bang, lai pian lai, Khup Topa ma lai pian lai, lai pian lai ma a lai nei ngei cih tangthu bel om, a hiang kician lo. I tangthu khempeuh pen kam tawh gen sawn thu le oral tradition le la, late tungtawna tangthu kilehkan kik. Ahih cianga pau om khitte la om hi le kilawm maw. Tua na la inah pau pen khumsak. Ei miten thu in, thu i cih lai a, lai cin thu i cih dana la inah pau khumsak inah pau inah la pungsak ci ni. Tua cianga tuni inah i gen nop pak pen la vai pai man het kei ni inah pau cianga kisang kam pen pau kam ci hang ci maw, tua i thulu a pau kam cih cianga, lai gelh cianga kizang kam pen lai kam a ci hi hang cih tua i gen nop man hi. Tua ciang en la sak cianga kizang kam khat nei la lakam cih maw. Tua na lakam cih nei cia tua tungtawna hiah pau kam le lai kam tua teng a phuat beh, a vawh, a bulh, a thuah tawm hi hang cih tua gen nuam ing. In i thulu vai genna hi. La tawh tehkak a lakam cih kammal nei maninah pau kam le lai kam cinah tua a nei hi hang, a zang hi hang. Tua na khatvei gen pha kik lai le hang tua teng mah pau le lai cih pen Mangpau in a language hi inah, Mangkam language cih pen a cih uh cianginah pau hi deuh maw. Tua pau pana a lai zong om takte language a cih uh te pau zong hi inah lai zong hi veve a nih a genkhopna. Ahih cianga khiat a cing din gen nuam leng pau bek ci leng la cing lo deuh, lai bek ci leng la cing lo deuh cianga pau le lai a suah mai hi ngei maw language in. Tua khit ta tua language pau le lai a pen pau le lai kihel ahih manin hih pau le lai ah pau le lai kihel ahih maninah tua pau cianginah speech kam pana i paukhiat thugen pen maw speaking ci dih a. Tua ciang pau kam i gen nop pen bang hiam cih leh language veve a kigenkhia, a kipaukhia spoken language hi inah, lai kam i cih tak cianginah lai tawh kigelhkhia written language hi in ah, lai i cih ciang script mah tawh laimalte, laimal ABC cihte, tuate pupau cinau hotkhiat tuate khawng pen script kici in ah, ahih kei leh gelh mah tawh tua lai i cih tak ciang script cihna zong, a laimal cihna zong hi, gelh cihna zong hi. In tua ciang laikam cih tak ciang ah a kigelhkhia lai mah tawh written language a gen nuam hi a. Tua la Manglai language in ah spoken language le written language na om. Amau khang tampi tak ei sangin ah tangthu a gamla zaw na kan thei uh ci ni. A gamla zaw tangtawng pek thu kan zo uh. Tua khit ciangin ah lai lamah pau lamah zong na hat uh ahih ciang uh a, en amau a tuahkhakna tungtawn ci ni in ah, a tuahkhakna tungtawn a language cih veve pen spoken le written cih pen kikhen ci, amau na tel mahmah ahih ciang a, in tua nam nih a na paisak uh ahih teh ei mite khangngoi mahmah, i tangthu zong sau nai het lo leh i lai tangthu bang sau nai lo hi mah ta leh tua khangcingsate i muhsa teng mah siksan in ah tua a gen sawm hi hang in ah, i thulam zia maw, methodology pen. In tua tungtawn a ei i tual sungah i Zopau i Zolai bangci om cihte tua a kan beh nuam hi hang in ah, a thu a huampi in bel thuthak om lo ci ni maw, ei khang laisim ta ding in ah thuthak om lo. A hiang tua pen vanzat khat a lai in ah ei pau ei lai a bulkan nading a i zat tak teh a kikuphuai pawlkhat om kha ding cih lametna tawh tua thulu a guan hi hang cih tua gen nuam ing. Tua in ah pau le lai thu kikum hi a, i hi a, tua takah paukam le laikam mah tawh tua tuni in ah ei pau sungah Zopau a cihna lakah, ahih kei leh Zopau Zolai i cihna lakah paukam le laikam bangci om cih mah tawh tua gen nuam hi hang. In lakam ahih leh bel pawlcing ding a i genna hi in ah tuni takin tua la lam gen man lo ding leh gen dih pial ta leng la kiva hiau lo ka hih teh, tua bel a gen a theite hong cialcial zo ni in ah, ken tam hong gen kei zo ning in, la nei i ciang a lakam om mah tawh. In tua paukam le laikam a bulphuh nuam hi hang a, tua tungtawn in ah i thulu a kihel kamzat tangzang cih le kamzat paipi cih kammal thak nih mah tawh zong mu nu cin ah tua tawh zong enkak khawm a a gen nuam hi hang. In kamzat tangzang cih ciangin ah zat tangzang hi pah lel ei maw. Tua teng tawh i et tak ciangin ah i teng suah hang in ah pau le lai, den a i gen teng mah mah tawh khatvei khawk a khawk in a gen le hang. Kam tawh kilo khia, ahih kei leh lai tawh kigelh khia, kammal hon khat a kihel, mihingte zat communication maw, human communication, mihingte zat khat le khat kiho kizopna, thu le la theihsakna, zaksakna, tua pen pau le lai kici. Kam tawh zong kilo khia, awging kiza, tuate laimal zangin ah lai tawh kigelh khia, muh theih maw, zak theih muh theih, tuate gel kigawm pen pau le lai, language, Mangte language in ah amau zong nam nih mah, a sungah nam nih mah na kigawmsak ahih manin ah en hiah pau le lai ci a zang hi hang. Tua tungtawn in ah paukam om, laikam om, tua pen vei le tak hiah en khawm le hang. I kam pan a i pau khiat ciang a i pau dan maw, i zat kammalte hi ta leh a luanzia pen khiatna nei, a khiatna kitel thei kammalte kam panin lawhkhiatna tawh thu le la theihsakna nam khat maw. In communicate, i kizopna i kihona ah kam pan a pau khiat pen hi in ah, tua takah a haksa luam lo, kam vuicing maw, sentence tam lo khol lo in, kam tumtawng ci dia, phrase maw, phrase a baihbaih a kigen, kam tumtawng tamzaw in ah a tom lelek, a tamzaw pen tom lelek lel. In tua khit takte tom lelek cih sa mang, a kammalte pen tom in a pi in ah gensa khat kigen kikkik kha thei ahih ma pau i cia maw. Tu dong den a i kipat khit zawh ka thugenna ah ka zatsa kammal kong zat kikkik khak, kong gen kikkik khak om ding e maw, repetition. Tua na gensa khat kigen kikkik kha thei manin ah tua i paukhiat pen kigelhkhia hi leh laikam sangin a sau zaw thei maw, a thu kibang veve. Tua le laikam i cih bang ci in ah a taklamah en le hang. Laikam i cih tak ciangin ah den a kam pan a kilo khia, khiatna nei kammalte maw, khiatna nei kammal cih tak ciangin ah khat in ah a genkhiat leh awging, a ging pong hi lo na, tua a ging pen a dang khat in a zak teh a mal na khen thei maw, tua na khen thei na khiatna na thei. Tua pen kammal, khiatna nei kammalte ci in ah tuate laimal zangin ah gelhkhiatna maw, gelhkhiatna tawh thu le la theihsakna nam khat hi in ah awging kiza nawn lo, laimal ki-en. In tua takah awging kiza lo mawk ahih ciang a lai tawh gelhkhiat takte kam vuicing sentence te pen a kician taka kizang ngiatngiat in ah a tom leklek tawm ahi ve. Bang hiam cih leh awging kiza lo mawk ahih ciang a kitel ding kisam ahih ciang a kimawk tomsak thei lo. Tua ahih ciang thu le late zong sau in ah khat veivei tel hak e. Awging kiza lo ahih ciang tel hak in ah thu khat ah gensa a kigen kik tawm maw. Ngaihsun genna gelh suk kul ahih cianga gensa a kigen kik tawm ahih manin ah kam tawh kigen maw, pau kam sang kam tawh kigen a kigelhkhiate sangin ah tom zaw thei maw. I pau khat pen lai tawh i gelh kikte sau. Tua sang lai mah tawh a gelh pah, pau se lo lai mah tawh gelh pah hi leng tua pen cip zaw maw. Cip zaw i cianga tom zaw thei cih tua pau kam le lai kam i dan in ah a khen pah khang. Tua takah Zopau kamzat nam thum ci-in ah thulu khat hong piak beh leuleu ing in ah, tua takah i gen nop pen bang hiam cih leh, Manglai ah formal language om, hih takah kamzat paipi ci-in ah phuak phot ang. A langkhat ah informal ci-in ah, informal language ci-in ah kamzat tangzang ci-in ah min pia hang. Language ci-in ah formal le informal cih om cih pen a theihsa tek uh ci ni maw. In, gentehna in ah Manglai bang hi leh informal gentehna a khangnote bang zang phadiak ding maw taw. I wanna go ci-in ah. Tua cianga formal hi leh I would like to, I would like to go khawng ci tangtang maw. In tua kikal ah i Zopau a ding, i Zolaite ket tak ciangin ah formal le informal kikal ah a kituak thei ding khat a om pen a hoih bek ci ding i a lai hawl maw. I want to go cih dana a zatte uh. I want to go pen formal mahmah, kamzat paipi ding hi leh I would like ci ngatngat in ah. Tua khit cianga informal ten ah I wanna go ci ziau. Tua namdan en kaka i paute hanciam a i khen takteh, hia nam thum maw taw, nam thum a ka na suak hi in ah. Tua takah hia kamzat tangzang veilam panin ah en pak leng informal a cih tak ciangin ah bang hi ding hiam cih leh, koi a kizang nam ding hiam cih leh, meltheih, ahih kei leh maingap ahi sa maw, ahih kei leh kimeltheih dinga i ut mi khat peuh maw, mi pawlkhat peuh, mi khat peuh i hopih cianga i zat kampau zia, ahih kei leh laigelh zia. In ah kamzat i cih takteh kampau kitawn lo laigelhna maw. Tua hi cianga meltheihsa, maingapsa cihte unau zong hi thei, lawmta, sangkahpih cih bang maw, i kimaingapsate kikal ah tua suak taktak a meeting dan ahi lo, suak taktak a kimuh kio kizopna a kizang cih tua informal. Tuate formal hi in ah langkhat ah meltheih ahi lo maw, i maingap loh, zahtakna thusimna lah a kul mi khat peuh maw taw, meltheih phial zong kimaingap lo e. Tuate zahtak piakhuai, ei sang u zaw tham ahi zongin, u lian khat ahi zongin, tua dan te ah zahtakna piakhuai, piak lah a kul mi khat peuh i hopih cianga i zat kampau zia maw, ahih kei leh laigelh zia. Tua cianga tua pen koite kizang deuh hiam cih leh pi suah ding a kisam munte maw, gentehna zum vai, official letter maw taw, sang vai cih khawng, academic, thampui pate cih bang, nasep vai maw taw, business vai cihte le a diakin a Lai Siangtho, Lai Siangtho bangah formal maw taw, kamzat paipite kizang ngiatngiat, zangsak lo ci ding hi a maw. A gik ci leng lai puak kei kai bele sam kei bena. In tua kikal ah a hoih bek ci ding a lai hawl. Formal lah hi veve. Formal hi in a yang formal le informal kikal ah om in ah, en kak taktak leng formal lam la neh zaw pian, kamzat paipi lam la neh zaw pian. A hiang la kamzat tangzang lam zong tawmtawm a kihel veve, a lai hawl thei ding khat tangpi kamzat ci puang in ah. Tua pen hi takah i Zolai a dingin ah na hel ing in, kam standard cin maw. In kamzat paipi nam mah ahi ve, amah pen formal nam hi in ah, a hianga kamzat paipi sanga lah tawmkhat nem zaw deuh a kigelhkhiate maw, kipaukhiate ci-in ah gen ang in ah, hia gen behna ah a huampi in ah ci leng pau kam ah kamzat tangzang tampi kihel maw, hih veilam ah, hih veilam pen ah kamzat tangzang tampi kizang kihel. Hih taklam ah laikam ah kamzat paipi kibulphuh mate. A tunga i gen pau kam le laikam om ci leng, tuni a kamzat tangzang om, kamzat paipi om ci leng, tua takah kamzat tangzang pen pau kam ah kizang. Hih takah kamzat paipi pen laikam ah kizang ci-in ah a huampi a kiciamteh thei. Kamzat tangzang pen pau kam ah, kamzat paipi pen laikam ah maw. Tuate gel kikal ah tangpi kamzat cih khat omsak in ah, a kikal ah om in kaingawi mate. Kaingawi a thei lo zah dong ding khangthak om sam khang mate. Kaingawi i thei a guai. Hih takah taklam ah kamzat paipi om, veilam ah kamzat tangzang om. Tua kikal ah a lai hawl, a kaingawi, vei zong a kihel thei, tak zong a kihel thei. Tangpi kamzat ci-in ah khat neisak ang in. A hiang a lai hawl ciang taklam a neh zaw pian maw, aman. Ahi hangin a tamzaw kamzat paipi lam a neh zaw khat maw, tua. Tua nam thum in ah khen le hang, ei pau, Zopau Zolai pen nuam le kilawm maw taw. In tua hi cianga i thutawkna, i siksan pen thu lamdang hi lo. Mangkangte, Manglai, Kawllai ah amsa, spoken language, written language, formal language, informal language, Kawlte in ah pyo zaga, sa zaga a cihte, tuate siksan a Zopau Zolai i nuai kei hi in ah, a tua lam pan telhak lo napi in ah ei pau tawh a kituak ding, a nung ama tawh kituak ding a i bawl kik ciang a lungbang buai man ci zen ci ni in ah, kei lam pan in ah ka bawlbawl leh gualhsa gen hi mawk lo, laibu siksan, laibu khat a sai mawk lo ahih ciang a bawlbawl bawlbawl in ah hun bang tam bei ci zen in, laimai bang tam ci zen ahih ciang a i zawh loh ding bang zong a dahhuai phial ci ni in. In tua dan nam thum, kamzat tangzang le kamzat paipi, tua kikal ah tangpi kamzat ci in ah tua teng tawh nam thum suah in ah tua tungtawn in ah i lai, i pau, i pau i lai a khen suksuk nuam pak hi in. Tua tak ah hiah nam thum in ah hong khen ing in ah, hih veilam pen kamzat tangzang i cih pen maw, informal kizang lam. Hih taklam a pen kamzat paipi maw, formal pen. A laizang a pen standard tangpi kamzat cih dan a gen nuam ing e. Hiah thulu nat beh nawn keng in ah. In tua tak ah khatna ah veilam ah kamzat tangzang cih tak ciang in ah kammal kitom lak tampi om. Kammal kitom lak ka cih ciang in ah a kitomsak maw tawh, contract ci ding maw, a gentehna a, hih tak ah a gentehna tawh gen pahpah zaw leng. Kong cihte, nong cihte maw, dia, diam cihte ah, hiah et gentehna nambat khatna, kong pai dia, ahih kei leh kong pai diam cih pen i theih mah hi lel ci leng maw. Kong pai dia, kong pai diam i cih pen taklam ah kamzat paipi en lehang, kei le Lai Siangtho sung bang hi leh, ka hong pai ding hiam ci ngiatngiat ding ahi ve. Ka hong pai ding hiam ci ding, tua pen lai kam kician mahmah maw. Ka hong pai ding hiam. Hih tak ah veilam ah informal kamzat tangzang ah kong pai dia a cih ziau pen ka hong pai ding hiam pan a hong pai hi in. Tua kikal ah a laihawl ding a, hih tak ah tangpi kamzat in ah kong pai ding hia, ahih kei leh kong pai ding hiam ci a, a laizang ah maw, a laivat tua a gen nuam hi hang. Tua mun ah kong i cih ziauziau pen ka hong hi in ah, tua ka hong pen i laite a tangzang lua a i gelh nop man ah i sam loh hang, a gik lawlawmlawm ding deih loh ciang a ka hong i cih det kei sang a kong mah kici leh a nop tuak hun om zel e. Tua i ciang a, a informal le a formal language cih pen tawmkhat a thei dan tawh kibat hang a, i Zopau a ding a hih khen ciang haksa peuhmah e. Tua i ciang a kong pen ka hong hi in ah, a laihawl ding in ah hih tak ah, nam nih, K apostrophe O N G. Tua in bang hiam cih leh ka hong ah, ka pan a A le hong a H kilakhia maw, omit kilakhia in ah, kihal in ah, kong ci a aw suak bulphuh hong suak e. Aw suak bulphuh ahih ciang a formal hi thei nawn lo, kamzat paipi hi thei nawn lo. Tua ahih ciang a, apostrophe khat bel lak. Tua hang a khawk thum ka khenna pen ka hong ci a kamzat paipi in ah ka hong a cih pen en kong ci in ah, kong pen kamzat tangzang suak a hiang khat veivei ciang a la pau kicianna khawng a zong zang zel ahih ciang a, tua hang a a khawk laizang khat kong phot tawm e. Hih pen zan sun khawng khat pan a phawk thei pan ka hih ciang a, hun sawtpi ka ngaihsut khit teh in zan a khawk thum kong suah kik hi in ah. Tua ahih ciang a hih tak ah, den a i paute kamzat tangzang tawh veilam ah maw informal, taklam ah kamzat paipi formal, tua kikal ah tangpi kamzat ci a standard tua nei ding. Tua dan a i khen tak teh gentehna kitel ding a hiah thulu neu kong piak pen veilam pen a kamzat tangzang ah kammal kitom lak tampi om, ka hong bang pen kong ci ziau. A laizang ah kammal kitom lak kihel lo lah hi lo deuh maw, tampi lah hi lo. A hiang lah kihel deuh sia sia, kamzat kammal kitom lak kihel kong cih kiukiau. A veilam ah tampi maw. In a laizang ah kihel. In ah taklam ah formal ah kihel vet lo. Kammal kitom lak kihel vet lo. In ah kamzat paipi ciang pen kammalte pen tom lak cih khawng, melh cih khawng zang lo in ah, hih bang a hih ngiatngiat, lo ngiatngiat, a cing a lo sak ngiatngiat. Kamzat tangzang leuleu informal ciang a, a tom leklek a pau. Tua kikal ah standard ding maw tawh, tangpi kamzat ding ciang a hih kong lian bang ah kong mah zang leng nop tuak. Tua ahih ciang a tua kong ah apostrophe zang ding maw, ahih kei leh hih a standard i cih pen informal le formal kikal a om hi lel ahih teh, hih mun ah kong pen mah hih bang in ah informal lam a dan mah cing mai ding maw cih khat hong hi ding. Tua teng ngaihsun kei ci ni maw. Hih tak pan a khatvei laibawl a kigenna tawh kikipsak ding bel ahi lo hang e. Tak kikupnapi khat a thusung ding dan khat a ana kiging kei kai ve. In a kikhensat pah dei lo hang. No teng pan hong khensat ding dan a ka mit kha a bawl kei in ah, no teng kam ah hong tu kei dia thu hong khen ding dan bang a ana kibawl kai ve kei le kei maw. Bang hiam cih leh no teng zong mi mawkmawk hi tuan lo ci ni. A mimal in i tam lo hang, a lunghimawh a uk tinten teng a kilut hi mawk ahih cianga tua dan mana thu kisung ciatciat ding, ken zong lai ka bawlna ka kiginna ah no teng pen thukhensat ding, thukhen mangpi teng dan mah a hong mua hong gen ci ni. En tua hi leh mai-ah a siapha ci ni maw, i khensatna dia zong baih tuam pah ding ci ni na. Tua hanga hih pen thusunna ka cih mah bangin ah kong le ka hong kikal ah kong pen hi a laizangah koih. Tua khit teh hih takah nam ning om thei na, dia i cih pen a kamzat paipi a ding hiam ahi ve. Ding hiam hi na, a laihawl ah ding hia. Amah formal ah kamzat paipi a kong ka hong pai ding hiam a cih pen tawm a zang zaw kigen teh kong pai ding hia hi na, a zang penpen a kigen teh kong pai dia a suak ahi ve maw. A pau ngiatngiat tawh, zang taka pau tawh, a laihawl tawh tua gen nuam hi hang hi. In tua dan mah a nong pai teh ci zong nong pen na hong pan hong pai hi na, hi a taklam ah maw, na hong pan hong pai hi na. Tua na hong pen pualam ah lai a ciang na hong i kicih det kei ding, i at i gelh ciang, i pau hi ta leh i gelh ciang hi ta leh na hong cih det kei la lem den sam lo. Tua ciang hih informal kamzat tangzang a nong mah hoh zang leng noptuak zaw maw taw, noptuak zaw. In tua lak ah a nong ah na pan a A le hong pan a H kilakhia cih limlah nadingin ah tanglak apostrophe hel ding nam khat om. Tuate a veilam a dan mana tangzangsak lel in ah nong, NONG mah ci milmel lel leng zong i tel lel lo diam cih khat maw, nong ci in ah. Tua cianga Lai Siangtho ka sepna ah tua Lai Siangtho zat pen in ah amah zong buai, amah zong buai ci mawk ni. A min gen kei ni, a Lai Siangtho in ah ka hong pai kik ciangin ka hong pai baih ding hi khawng ci zel e, nong pai ciangin khawng ci zel e. Amah zong kamzat paipi khat zang nuam. Dena tungah khiatna definition i honna ah a thupi suak ding, a pi suah ding a i deih hun teh kamzat paipi formal kizang. A diakdiakin ah sang lai sinnate, zum vaite, nasepna vaite ahi in a diak a Lai Siangtho ah. Tua ciang Lai Siangtho pen ka hong, na hong ci ngiatngiat ding napi in ah, tua Tedim Lai Siangtho in zong khat veivei kong, khat veivei kei, tampi tak kong le nong na zang ta e maw. Tua cianga bangbang hi in formal kamzat paipi a thupi a i sam hangin ah, hi zong a kizang thei khat om mawk ve cih ka phawk cianga, ka muh cianga hi a laizang khat khawk khat kisam. Kamzat tangzang lah ahi tuan lo maw. Kamzat paipi lah a gihsuah luat det hun teh a laihawl khat kisam cih teng tawh a laihawl khawk khat a phuan hi ve. Tua cianga hi takah kong cihte, nong cihte om hang veilama kamzat tangzang kong nongte tawh a malkawm a kibat lian sam hang informal kamzat tangzang a i zat hi lo in ah tangpi kamzat a i zat maw taw cih tua gen nuam hi ve maw. A mal kibang lian mah pen informal hi lo maw taw, hi pen standard in dong a lut thei hi lo hiam cih tua gentehna ci ni maw. Formal le informal lam laka ei a dingin ah a laihawl ding khat maw. Tua na et gentehna mah gen sawksawk le hang tampi tak om in ah, hi takah a man deih in teh i cih pen taklamah amah in formal a maw, kamzat paipi a Lai Siangtho bangin ah amah in deih ding hi ci tangtang dei ve. In hi zong i Tedim Lai Siangtho deih taka ka haih kiat leh hi formal a kamzat paipi a amah in pen kamzat tangzang a a man kici ziau, a pualam khawng a man kici ziau. Tua ciah a laihawl dinga hi standard tangpi kamzat a a man cia ka zat ahi ve. In tua le Tedim Lai Siangtho deih taka ka haih khiat ka sittel kik leh hi a laizanga pen na zang velh lo, hi tomlak pen na zang velh lo e. AMAH apostrophe N maw. Hi apostrophe omna pen hi taka amah in a cihna laka in pana I lakhian a gawm phei maw, a N le amah gawm phei. Tua dinga ni a man cih pen kei a ka et kik le mal li khawng na zang kai ve kei zong. Mal li khawngah, mun li khawng zang kai cianga zan nitaka puahpha. Puahpha in ah hi mun liana taklam dan ma paisak in ah amah in cih tua zang kik in. Hi pen a man cih pen AMAH apostrophe N pen Lai Siangtho ahi lo, lai thupi dangte a maw, zat theih dingin ah ngaihsun. In tun pen Lai Siangtho zong ka zatsa hi in ah ahi zonga a Tedim Lai Siangtho in ah hi a man cih peuhmah na zang kikeuh lo in amah in bekbek na kizang ahih cianga bangbang zong tua mah zui leng hoih zaw in ci ci in ah tua tawh zan nitaka na laih kik kai ve. Hi a laizanga ka zat teng maw. A pualamah lai dangte ah kamzat tangzang ahi lo, lai thupi veve lai dangte ah hi zat theih dingin ah ngaihsun ang. Tua lo, ei lawmta kiho pak, chatting ki-at pak khawng bel hi dan liapluap i thuah man kei le zong maw, phamawh lo. AMAN i ci pak zong a yang lai kician i gelhkhiat ding le hite bel mi tampi muh dingin ah zang kei leng hoih zaw. tomlakna taktak ta ngial in maw, informal lo mahmah ci ni, tangzang lo mahmah ahih manin ah tuate bel khat le khat kimaingam mahmah, lawmta nih lai tawh kiho pak cihte lo siah maw, zat loh ding, lai thupi gelh nak le a man i cih ding maw. Tuate lai thupi zaw kan lai bang hi le amah in cih ngatngat dingin tua bel a pualam a kihonate lem tak kei in maw. In tua dan a nam thum na khen in ah a man cih dan mah keimah in maw, keimah in, amah in cih dan mah keimah in hong om, keimah in pen kamzat tangzang hi le keiman, tua pen a lai hawl ah keiman, a awsawh bel kibang in a gelhteh hi takah apostrophe zang a hi. In hi zong hi teng ka na check hi in ah keiman ka cih teng keimah in mah na ci kik ing in maw, lai tua hi Tedim Lai Siangtho sungah. Tua khit tak ciangin ah i pau ah ken, ken thei, ken deih i cih khat tam mahmah e. Tua ken pen kei in a ci a ve maw, keimah in tawh kibang, keimah in tawh kibang hi in ah amah a kihel lo, mah a kihel lo. Kei in a ci ve, kei in ka thei hi, kei in ka na na ci a, tua kei in hi in ah tua pen a pualam zang ngei lo ve, kei in cih pen ken ci ziau in ah tua pen kamzat tangzang i gelhkhiat teh ken ci in ah kei in hi leng khialhna om lo ci ni. A hiang lai thupi a gelh ding i hih leh kei in ci a dawp nading kisam le kilawm maw. Kei in, tua hi ciangah KEI apostrophe N ci ding maw, ahih kei leh KEI nangawn dong dawksak lo le in ah KE apostrophe N ci ding maw cih khat mate tua a lai hawl standard in ah, tua ciangin ah informal kamzat tangzang tawh pau hi leng ken thei bangmah a thuah ning om lo. Amah kamzat tangzang informal i cih himhim pen a bai a sau gen lo hi lel, a lem bangbang a gelh suak ahih ciangin ah lawmta kikal maw, kimaingapsate, mi tampi muh ding ahi lote, tua hi ciang hi thei lel ci ni, ken thei. A hiang lai thupi, Lai Siangtho i pah liang kei zong lai thupi gelh ding i hih leh tua ken pen hi cih melmal zezen sang kei in ahih lam a kidawk ding khat tawh hi leng hih huai le kilawm. Thupisak nuam luatna kei in ci mawk in ah lai at kei leng lah tua pen a pualam ah zang taktak lo zel i cia maw. Cih teng tawh hi a lai hawl ah ken ci a zang. Tua dan man ah kuan i cih cih kuan hong pia ding, kuan thei ei a cihte pawl pen kua in pan hong pai hi in ah tua pen a bai in ah kuan bangmah kuam lo. A hiang a lai hawl ah apostrophe thuah leng a hoih tam cih dan. Tua mah bangin kuamah in cih zong pen kuaman, ya a lai hawl ah kuaman apostrophe tua maw. Eimah in a cih pen eiman, eiman in a baih mah, a veilam ah a baih penpen a laizang ah a lai hawl maw. Tua hi ciangin ah hi tak a gentehna in ah eite in kuamah i galbawl kei hi, Lai Siangtho kam zat dan in ci leh eite in kuamah i galbawl kei hi. Kam tangzang leuleu ah en kuamah galbawl lo hi lel, en ci lel maw. Eite in pen en ci ziau. Tua a en mawk pen EN bek at ding lah en cih tawh kiteikhial mahmah le kilawm. Eite in cih ngatngat ding lah pualam a kampaute tua kisam den lo zel. Ahih ciangah en cih a lai hawl khat EI apostrophe N maw, ahih kei leh E apostrophe N maw khat kisam le kilawm ci mah tawh tua. Ken thuma ka na khenna mah tawh. Tua dan in ah gen ning in ah tua dan mah in ah thei keng i cih pen thei kei ing pan hong pai ve maw, thei kei ing hi in ah hih thei keng i cih pen keng sungah KEI ING hi tak ah I nih a mang ngai ve. Tua hi ciangah kamzat tangzang bel phamawh lo lel ahi banga at thei, thei keng. Ahi hanga a lai hawl dinga ah apostrophe khat maw hi tak ah a kisam tam cih nophuai maw, thei keng. Bang hiam cih leh laikam ding hi leh lah kamzat paipi dih leh ka thei kei hi, hi ngiatngiat dih cia tua pen kihona tak ah lah lem sam lo maw. Ka thei kei hi, tua cia thei keng mah ci nuam ding ahi hang lah hi informal a ai ci ziau zezen sang lah a pi suah zaw ding i deih leh apostrophe maw, tua luthuai cih. Hi in ah i thei kong, kong cih bel Saizang pau ei na, ko cia tam gen nai ven maw. Thei kei ung, thei kei ing pen singular ve maw. Khat ve kai ve, kei kei theih lo gen. Thei kei ung ci leh ei teng i theih lo maw. Ko teng i theih lo gen nuam, thei kei ung. Ahih cianga Tedim in ah thei keng cih nei napi in thei kong nei lo ahih cianga hi zong zathuai a ci pah lele ken a plural maw. Thei keng, thei kong. Bang hiam cih leh a laikam in ah ka thei kei uh hi a cihna hi ve maw. Thei keng cih pen ka thei kei hi, thei kong cih pen ka thei kei uh hi cihna ahih cianga a toma om lo ahih teh thei kong pen zathuai a sa ziau kai ve maw kei bang. Tua khit takteh a nuai-ah na phawk kha dih uh hiam, thei khang ci ziau ziau ve, thei khang pen hoih taka i et kik cianga formal ah kamzat paipi le i thei kei hi a cihna hi ve, a tam lahna maw, i thei kei hi. A tungah pen ka thei kei hi, ka thei kei uh hi. Hih pen ah i thei kei hi hi na. Tua pen thei khang ci ziau. Thei khang ci cia i telkheh kik cia bang na hiam cia thei kei hang maw. A tunga pen thei kei ing, thei kei ung, ya thei kei hang cina a tamlahna. A tamlahna ka cih tak ciangina hih i kigen ngei hiam thei lo. Mangte na wei ci den kei ina, Kawlte zong ngadoh ci den kei ina, tua pen ei pau ah ko le ei cia nam nih nam ina, tua pen Lai Siangtho Global Translation Advisor te tawh kimuh cianga workshop khawng sinpih uh maw, tua khual va zin thei zia ci leng Covid ma. Tua a ko hi wei nih nei veu ngaw ka cih ciang ua Paul te khualzin maw, Sawltak sungah Luka i gelh cina. A Mang lai a wei hi na, ei a dinga kote ka pai uh hi ci ding maw, ei i pai hi ci ding maw, tua khat a gen hak mahmah ka lum den kei e. Tua pen ka dot le amau min hung ci bawhsak uh e. I mah ei exclusive way le inclusive way om mang ci bilbel nong e maw. In tua taka thei kei ung cih cianga ko thei kei ung cih nai taka ko a dawk lo bek ai ve. Ko cih ciangin a tu laitak ei teng kimu pen, ei teng hita maitang kituah pen ken ko ung ci mawk leng no teng na kihel uh hia, no teng kihel lo maw. Ei teng laka khat in dong Thang Bawi ina ko bel ung ci mawk leh tua ong hopih ei teng kihel lo hi ve. Tua cia tua ko ci mawk pen exclusive way ci uh e maw amau. Tuate ei teng i thukim nak leh lel bawk guai, ei teng i ut nak leh ei thu thu hi ei cia i keu ei cia i zat leh i vekpi a kihel. I vekpi a kihel i cianga inclusive way ci maw. Ko le ei. Tua pen Mangten nei lo, Kawlten nei lo maw. I Zomi laka i sanggam dangten dong nei lo. En bek nei maw. In ko le ei a khen pen. Ina Falam Khalkha ten kan ci a ia khat tawh maw tawh. Ina khen uh ina en pen a ko le ei cia khen tiltel. Tua cia exclusive way le inclusive way a nei hi na. Tua cia theih loh vai a thei kei ung cih pen a ko a dawk loh man hi na, dawk a kul loh man hi in, ko thei kei ung a ci. Tua cia thei kei hang cih cianga inclusive hi na, en maw, en dena en bang ciat ding cih kong thusun pen khensat nam nai loi tei cia kong hot leng en thei kei hang maw tawh, tua hi gige ve. A subject pen maw, hi taka subject dawk lo ahih man hi na, thei kei ung cihna ko tawh kithuah ding, thei kei hang cihte en tawh kithuah ding. Tun tua i gen nop pen a ko le ei vai hi lo zaw na hang, thei hang cihna a kimelh bek hi na hang cih om hi cih tua gen nuam hi ve maw. Thei hang i cih ziauziau pen thei kei hang a cihna hi na, tua hang pen hi na a tam genna hi in, a tam genna veve laka inclusive way maw, inclusive plural pen na hi. In tua muna hang a ci hang thu khat leuleu, hang a ci hanga khat bek ina pau a hang cia a cihte tampi a genna zong i tuan khol lo in, a man ama theih loh pen a genna ah thei keng a cih tanga a vekpi tang huam dan khata thei khang e a ci hi na, a kammal a inclusive way, mi tampi huam a hiang a taktak bel amah kia zong nai thei maw. In kammal hoih mahmah khat suak ve. Ina ama theih lo na hiang mi tampi huam a genna nam khat hong suak maw. Ina a mi tampi huam takpi zong hi thei. Thei kei hang, thei khang e maw tawh. Bang cih ding thei khang e cih takte a gei a teng khempeuh a thei lo ci bang i tuan khol lo in ama thei lo gen zong hi thei maw. Ai kei le a gei a om teng khempeuh in tua zong a thei lo khawm zong hi thei. Nam nih om thei ci ni. Kammal hoih mahmah khang maw. Tua na phawk khang e uh hiam mate, thei khang i cih pen kei hang hi cih tua. In tua i cia a kamzat tangzang ai ve pen thei khang. Tua pen kamzat paipi a at ngiatngiat, gelh ngiatngiat di leng khang cih bang Lai Siangtho khawngah thei khang cih bang om thei mawk lo na, i thei kei hi cih tektek kul e maw. Eite in hi thei kei hi cih kul ta. Tua ciah tua kikal ah laihawl ding khat i zon cianga en thei kei hang maw tawh, thei kei hang cih na hi. A standard dingah khang zat zen ding na lem lo i teh thei kei hang maw tawh cih ciang hi leh a lem tam cih maw tawh, tua kei thusunna ci ni maw tawh. Tua khit teh tena kang, thei kang, thei kang e cih pen Saizang pau kang pen singular a plural a leh singular hi mawk leh thei keng gei a koih thei ei ve maw, thei keng le thei kang a kibang maw. Aina ina thei khang pen Saizang hi leh thei kong. Aw hi taka ka atsa pen hi pah lel ve maw. Tua leh thei kei ung le thei kei hang cih exclusive way le inclusive way pen Saizang kikhen lo suak ve. Ahi na ka cia kitel ia. Ko thei kei ung le en thei kei hang cih khenna dan om kei ve maw. Om, he, om lian lo suak ai ve sia. Ko thei kong. Saizang nih thu mawma kong nial zezen ding la ci kei leng thei kang pen. A mia kei ngai tam a ci ci pen. Ko thei kong zong kici ko. Ko thei kong. Tua bel a hi sa e. Hi taka zong ka huam kin ta thei kong cih pen ko thei kei ung maw. Ko cih cia exclusive ai ve. Ko cih pen. Tulaitak ei teng kiho pen ko nong cih le ko a dang teng kihel nawn lo e. Aina a gen nong. Tua ciang thei kong pen thei kei ung tawh kibang hi na. Ko a cihna hiah i lawh lian lo hang a maitak a ko a mai ve subject pen. Ko a cih nak le ama hopih dang teng kihel lo ai ve. Na, ko a cihna lakah mi khat kiang ko na cih le na hopih pa kihel lo ai ve. Tua ka gen nop pen Tedim in thei keng, thei kei ing cih nei. Tate a sau a thei kei ung nei, a yang a tom a nei lo. Saizang in thei kong cih tua pen zat huai ci khin kai ve maw. Tun thei khang cih khat om e. Inclusive thei kei hang cih. Tua pen thei kang a cih tua a kibang tam ka cih le tun no teng in a thei kang pen singular hi ci mawk lai ciang a tung a tuah to ta kai ve. Tua hi ciang a thei khang tawh kikim om lo suak ve maw. Idea ka cih na buaisan thei kei ung le thei kei hang tua in ko thei kei ung tun pa tung in a thei kei ung, ko thei kei ung na nong cih lian len tua na ko na cih na lak a kei kihel lo kai ve. Hong khen lian e maw. Tua pen exclusive ui kici e ve. Ko thei kei hang, thei khang, en thei kei hang cia ei nong zat le nong hopih pa kei zong kihel e. Kitel ia. Tua cia thei kei ung pen hi mah, plural hi mah. Thei kei hang cih khat zong om lai. Tua ding mun a om hiam ciang dong hi ngei maw. Tua khat veng dong paning thei kang pen singular maw plural? Tia khat vei ciang e. Thei kang e mate ci leng pen tua pen plural hi ziau le lo maw cia. Tua ai ve. A nuam mate pe lap le. Ke dong dong hi zaw, nang hi lel lo maw siang ci lo ding. Ken no hong dong. Ken bel tua ka lawm ka gualte zat dan ka ngaih ciang a thei kang pen hih thei khang tawh kiza kim sa pian ka hih ciang a maw, hiah a nuai ka na koih khawm sai ve. Ina thei kang pen singular hi nong ci uh ciang ua kei buai zaw e. Thei khang dan ma thei kei hang ci na a pau pen, a pau nu pau pa pen mi khat bek a theih loh zaw ma bek theih loh hi napi in a tam lahna kammal a kizang thei maw, thei khang dan ma thei kang zong tua dan ahi diam a ci e maw. Kei up maw ai. Thei kang e. A tam le a tawm le kikhen tuan lo dan hi le kilawm sang sia. Ta le thei keng tawh a kibang a zong kizang thei, thei khang tawh a kibang a zong kizang thei dia. Tua pen mai ah cidam a i neih theih kik hun ciang no nong kuppih kik ding uh na in lai ci ni maw. In tua dan a a om lakah ka gen nop semsem a i takah leng. I pau a leng, leng hi lo maw, leng hi lo. Deih leng ngah ni, deih leng ngah ning, deih leng ngah nung. Na ta, tua munah a nite, a ningte, a nungte a gen nuam hi lo na. Ni zong bel plural, tena inclusive pen maw, i vekpi a kihel hi ve. Deih leng ngah ni, deih leng ngah nung zong a tam hi na. Ngah nung, mi khat in a deih leng ngah mah nung e, ngah nung e ci leh kong hopih pa ei kihel lo maw. Ei kihel lo. Nung cih ciangah exclusive maw. Ning ci leh bel singular maw amah. Tua a gen nuam i khang in a leng. Tena hi a khupnate ah, a khupnate ah a number a tawm a tam hihte tungah kinga na. Tua tungtawn ah hih leng pen nam thum om cih tua gen nuam hi ve maw. I pau ciangah leng ci ziau in a hiang. Kamzat paipi dan in a taklamah en tel le hang. Inclusive way ding ahih leh deih le hang maw. A sau a deih le hang i ngah ding hi. A nihna singular pen a deih le ing ka ngah ding hi. Ka maw. Hiah ing le ka maw. Hih takah deih le ung ka ngah. Et Falam Khalkha ten a ka ah a tam lahna om pah. Plural le kan ci ziau. Hih a pen nawngkaina khat ah ka ci phot in a singular tawh kibang. Plural ahih leh a nung pan a uh in nung zuih pan e maw. Hi na deih le ung ka ngah ding uh hi ci. Hih ung, le ung, le hang tawh, le ing tawh, le ung tawh. I pau ciangah i zat ziauziau leng cih pen nam thum na kikhen cih tua gen nuam hang maw. Inclusive way le hang, a singular le ing. Tate exclusive way le ung cih nam thum kikhen cih tua. Tuni in a tua hawm sawn nuam ing in. Hiah kong hel tantanna zong bang hiam cih leh ken Mate, Marku, Luka, Johan lungdamna thubu li teng trial version ding a bu nai pak i hawm khia hi ve. A mu nai lo zong tampi om na ci na. Hih sungah ken Lai Siangtho ahih ciang a ci na a formal kamzat paipi ahi theithei ding a leng a cihna mun tengah a nung a ma en in a singular le le ing ka cih leh cia ka zat ciang a tampi tak thukim lo mawk e, ei pau a le ing cih bang om kei ung ci uh e maw. Tua bang za ngei khang ci na. Tua ahih ciang a ken zong bel za ngei lo. Ken zong bel za ngei lo. Ken zong bel za ngei lo na hiang a leng teng i et ciang a le ing tawh, le hang tawh, le ung tawh maw. Tua pen a om kul ahih ciang a zang kai ve. Ka zat hi na, tate ka lungnuam lo kik in a, hih pen feedback lak nading a kibawl hi maw kai cei tungtawn a Le ing ci bang om kei ci letlet mawk uh ahih ciang uh a ken khiam kik, khiam kik in ah Lai Siangtho ahih ciang ken bel hih pen lehang, lehang a om lam i thei a guai. Lehang bel thu kimang mate. Lehang i neih lam na thei uh hia? Le ung, pai le ung mataw. In tuang kithukim lo pen le ing thukim lo mawk uh ahih ciang uh a thukim loh manin ah mi bangzah phakte laih ding cih lom tuan sam ken a yang nih le thum in hong gente ka lungnuam lo. Ka lungnuam lo ahih ciang a Lai Siangtho ahih ciang a formal kamzat paipi zat ding hi napi in ah ngei khang ci kei mawk uh ahih ciang a tua le cin ah lungnuam lo pipi a. Tua Tedim Lai Siangtho ka et ciang a zong hih taka veilam khawk a ka koih informal kamzat tangzang ci a ka min vawhna lamah ka koih hi le zang ziau ve hi Tedim Lai Siangtho in. Ahih ciang a tun lungnuam lo pipi a LENG vek zang phot kai ve. In tunia tuni taka kong thusun dan bang hi leh hih LENG pen kei muhna ah informal mahmah e maw? Kamzat tangzang a ka muh ahi ve. Ahi hang a i Lai Siangtho in zong la na zang. Tuate a formal ding a le ing ka cih pen lehang a bel kithukim e kuamah in hong ci kei. Le ing ciang ang kithukim lo ahih ciang a tua ahih ciang a bang le bang le ci in ah kamzat tangzangte Lai Siangtho sungah zang cih ding lah informal zang cih ding lah kilawm lo dei ciang a a laizang khawk khat na phuan ing ka cihna lakah a hang thupite lakah tua zong kihel e. Lai Siangtho sungah LENG zang mawk ahih ciang a hih pen standard khat a standard cihna sungah i koih kei le maw? Hih a laizang pen standard hi ve maw? Tangpi kamzat standard ahih ciang a formal le informal kikal a a om hi in ah a yang formal lam a neh zaw standard. Tua hang a le ing hong kithukim lo pen in zong ka lungsim tampi hong buaisak in ah tua hang a leng zang kik in leng pen informal a ka ngaihsut hi mawk ahih ciang tua ka zat ding lah ka lungsim kizo lo ka hih ciang a hih a laizang khawk khat a na phuan ta ngial maw? In ah tun a zang hi phot. In ken bel Lai Siangtho ahih ciang a lehang, le ing, le ung mah ci ngeungeu nuam maw? A yang a sim dingte in ah tel lo cihsak mawk ding lah ngaih kei deuh ve. Om lo hi a cih mawk uh leh lah om lo hi a cih khat uh tua i va gelh ding pen lem lo ve maw? Tua hi in ah leng vai maw? Tuni in genkhia dei kai te ka lungdam. I pau ah no na bangci mu hiam? I pu i pate in zong laisua tawh mu ngei khol lo leng bek kizang a yang analysis maw tua telkheh leng nam thum na om cih maw tua tua ka muhkhiat tua tuni in ah hong hawm sawn in no na thukim uh hiam na thukim kei uh hiam thei lo maw? Na thukim kei uh le zong na thukim zawh lohna hong gen leu cin kei ding zong mai khinkhaina maw? Theihna khang pah ding e. Tun bel a thukim lote in ah a thu a la tampi tawh hong gen lo in ah ei pau hih bang om kei ci sau kei uh ahih ciang uh a bang le bang le a ground bel khauh lo om kei ci ngiat hi pong in tua ahih ciang a tua le om lo ci mawk uh le ci in ah LENG na zang phot kai ve maw? Tua dan mah in ah i pau ah i lawh loh man a om lo cih bang hi lo cih khat kong gen nopna pak ah hiah TEN, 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 Manglai kihilh hi leng bel ten ding hi ven cin maw? Ei Zopau te ten suak ve. Ka pu ten za nai lo kitel lel maw tua pau ahih ciang a ka pu ten za nai lo, ka pu ten thei nai kei uh ci leh tua ten pen bang hiam cih leh formal ah ka pute in hiah a sawi a kat maw? A awn a kat ka pute in a za nai kei uh hi ti ngai ve. Ka pute in za nai lo uh cih pen ten cih pen te in ahi ve. A sau a, a paipi a maw? Tua pen Lai Siangtho a ding bang in ah ahih kei leh Lai Siangtho tektek ahi zong lai thupite ah kamzat tangzang zat zen ding TEN cih ziau ding pen i pau ciang cih loh ngal lai a pen lem lo dei cia ka pute in mah cih ding na hi maw? Cih ding a ngaihsun kai ve. In ka pute in. In i gen nop a ten ciangin ah khat ah te in cihna hi cih leh a nihna ah ka pute in va hawh ning i cih leuleu tak ciang a ka pute in cihna na hi nawn lo ve. Ka pute in va hawh ning. A tunga pen ka pute in thei nai lo, za nai lo. A nihna pen ka pute in va hawh ning bang a ci hi leh a sau a ka pute in ah, ka pute in ah ka va hawh ding hi cihna maw? Te in ah, ka pute in ah, ka pute in hi lo, ka pute in ah. Ahi na, tua hi ciang a a tomte ka ten mah hi veve. Ka pute in za nai lo, ka pute in va hawh ning. Tua pen a sau a ka pute in ah na hi gige. I pu i pate in ah ten cih pen zang ziahziah ding uh, amau zat man a en a zang ci leh amau kiang pan a i luah sawn. A zat uh hang hih ten pen nam nih om cih lam phawk kha khol lo ding uh ahi ve. Ka cih nopna maw? Tena a tunga leng pen a le ing kizang ngei lo i pau om kei a cih mawk uh pen a ci nuam lua hi ngei. Kei le kei maw argument a kibawl dan suak ve. I zak ngei lo hang, a zat ngei lo hang a sungah om ding hi a ci nuam kai ve maw? Tun zong pen hi takah i pu i pa ten, ten pen nak zat lua hi ve. Ka puten theih nai kei uh, ka puten va hawh ning, hih ten tegel kibang lo a sau a gelh leng maw. I pu i paten phawk kha khol lo ding tua pen. Telkheh leng hi nam nih na om e. A phawk het loh ding khat uh om lai maw. Hih temta i pu ta ahi a, hih temta i pu ta ahi a, hih temta i pu ta ahi na. Hi lo, ahih kei leh hi kei, i veng ta, a sau a, ta cih ziau pen bang hi mawk hiam cih leh, tapa, tanu tapa gen nai lo in ah, hih temta i pute a ahi hiam, ahi ve, formula maw. I pute a ahi hiam pen, te a cih pen a tom a, i pu ta hi ziau maw, ta. Ahi kei hi, i vengte a ahi hi maw, i veng ta. Kamzat tangzang tawh hi leh, hih temta i pu ta ahi na, hi kei, i veng ta. Tua tegel kikal ah a laihawl ding a i paisak takteh, hih temta i pu ta ahi a, a ta a pen, hih takah TA kia zat zen ding pen la, tanu tapa ta i zatna dang tam peuhmah. Ahih takah i pute a cih ngatngat det ding zong la, hong sau luat leh ci-in ah, i pute a, T apostrophe A maw. Na muh cilna uh hi ding. Hih temta i pu ta ahi a, hi lo, hi lo hi, i veng ta hi maw. Tua pen i khawk 15, 16, 17 teng a tua kong lah teng bang, i pu i pate na hih dan a om lam phawk kha khol lo ding a um kai ve. Ten cih pen zang a sungah a khiatna nihna om mawk e maw. A sau a nihna om. Ta cih pen zangzang te a na hi gige maw. Tua pen no na bang ci om, na za ngei uh, na phawk kha ngei uh om thei lo mate. En tua khat, tua hi ciang a hih dan ahih manin ah a tunga leng, LENG zong i pu i pate na na zat loh hang a sungah nam thum om ngel kha ding lo hiam cih maw. Tua thusunna. Hih khawk thum vai gengen nuam mah lai le lite tua a ning tawn gen nawn kei ning te bel amah thubuaihuaipi kei in ah, hong pai in cih bekbek pen formal mahmah ding le na hong pai ding hi, hong hi ding in, informal kamzat tangzang hi leh nam tampi om thei maw, hong pai ve, hong pai o, hong pai sin, tua teng khempeuh khiatna kibang ci ni maw. Singular tam hi leh hong pai ve uh a, hong pai vu o, hong pai sin uh cih bang a, a tam o pen, hong pai o, o pen a tam tawh gen ciang vo mata. A standard hi leh hong pai in, hong pai un cih dan. Tua dan in ah kikhen hi cih mata. Tua khit ciangin ah gen behbehna hi lel, i kammal khupna ah hi teh, hi cia, hi cia i cihte, kente i bang 25na ah thei ni teh, thei mah ni teh, thei mah ni cia, thei mah ni cia. Hih ni teh tawh, ni cia tawh, ni cia tawh a kibang uh ahi ve. A kibang uh. Singular hi in ah plural hi leh nu teh, nu cia, nu cia cih teng maw. Tua teng a kibang, a formal mahmah ci leng bel, nangmah in na thei ding hi, note in na thei ding uh hi cih pen, nang thei ni teh, nang thei ni cia, nang thei ni cia, no thei nu teh, no thei nu cia, no thei nu cia cih dan maw. Tua dan in ah vei le tak ci ni. Tua dan a kikhen informal le formal maw. Tua dan tampi om cih tua gen nuam hang in ah, informal tampi tak nei hang, formal ding a zong kamzat paipi a zong om thei nawn khol lo pawlkhat om in ah, gentehna na hoih hi ven, na hoih hi ven bang pen, formal kamzat paipi in gen nuam leng hoih mahmah hi, cih khawng hi ding ci ni maw. En vam lua ci, khuvam ei cih bang lang ahi ve maw. Vam bel ko khangno lai pek a lang hi in ah, tuate khangthakte in khuvam ei khawng ci in, tuate khangnote kiho in ah del zen a tai cihte pawl maw, a zen pen bang hiam, a del, el zen a ne ci in ah, a nung kithuk in el gilkial lua, el zen a ne ci in, a el pen bang hi ding ci, dictionary teng ka zon a nga la mu lo. A zen pen zawzen ahi tam, zawzen pan ang pai ahi tam ci pong ing in. Tuate puak zai a nui, tua bel puak zai bel mi tan zui a leng ka ci puak khe zai kei le lin cin tua bel. Tuate pawl, kei zong ut lua sing cih ciang sing, sing pen si ing maw. En si pongpong pen a nasia, si i cihna le nasia mahmahte genna ci nin. Tua dan in ah kamzat tangzang tampi tak om in ah, bung le banga kithawi cihte, huapa bel emsa ci leng bel, emsa cih pen mei sungah em cih dan hi lo in ah, vai khat a nei bang leh, huapa bel, ei lam ahi sa hi leh leh emsa hi, a mansa hi ci nuam lua maw. Keksa kuan ci in ah, heh lo mahmah. Tua thau keng bang leh, thal keng bang leh, keksa kuan lian cih khawng maw tua. Tuate pen, kamzat paipi taktak a i zat ding, amah le amah kitel mahmah napi in ah, lai thupite i zat ding taktak lah lem lo e maw. I kamzat tangzang a hoih mahmahte hi cih tua a kigen nuam hi hang, en tampi tak om ci ni. Tua takah kamzat tangzang le kamzat paipi le a laihawl maw tua, tua etsakna, a kihona khat ka na bawl om in ah, Koi ah pai ding na hi hiam cih bang ahih leh koi ah cih pen ko pai ding kici ziau ko ci-in ah tua ko cih pen koi ah na hi maw cih dante pawl. A thu in ah kamzat tangzang le kamzat paipi vai i gen nopna ahih teh a nington pai nawn kei ni in ah. Dena teng pen nambat khatna i pan ahi ve, nambat gukna dong ka bawl hi in maw. Nung sau lo kha leh kamzat tangzang tawh taklam ah kamzat paipi tawh a laizang ah tangpi kamzat tawh tua teng a kitel ding a gen behbehna in nambat gukna dong ka bawl hi in ah. Tun nambat nihna ding tung pan hang in nambat nihna bel hi teng hi bek hi ziau lel. Veilam ah kamzat tangzang cih ciang ah kamvui cingte om napi in ah hoih taka kigual cian se lo e. A lemlem a kipau lel, a lem dandan a. Gentehna, tuni tak la sin hong pai hamtang vo, hong pai hamtang vo maw, pel lo maw, hong pai hamtang ding na hi uh aw, hong pai hamtang ding na hi uh maw, khong ci. Tua pen kamzat paipi in ah gen ciatciat lel e. Tuni tak ciangin lasinna om ding a, tua takah na hong pai hamtang ding uh hi. Gen kikkik kul lo maw, kammal zatsate zong zang kik nawn lo lel. Hi takah veilam ah bel hamtang bang, nih vei bang zang maw. Sentence pen thum bang om dan in kibang pian hual lel e maw, gen phapha a yang zak nop lel. In tua kikal ah a laihawl ah tuni tak lasinna pel lo in hong pai hamtang un, tua masiang maw taw. Tua dan in ah kikhen thei hi ci. Gen nuam hang in ah. Tua takah pau lakah tua dan a nam nih kamzat tangzang le kamzat paipi ci-in ah i khen takteh kammal pawlkhat pen kamzat paipi ding a a lem hiau lo, kamzat tangzang ding bek a a lem pawlkhat om e. A diakin ah adverb tampi tak simzawh lo, adverb tawh kibang ci-in adverb ci lenlan leng lai taktak kei in ah adverb nam simzawh lo tampi tak i neih lakah a tamzaw pen kamzat tangzang lakah guan ding dan suak e maw. Gentehna belbal cih khawng, bilbul cih khawng pen ciapcuap khawng, cittut, daldal, deldal, diakduak cih khawng maw. Na mitkhau a dawk pah kei pong dei ve. Ahi hang a kamzat paipi taktak a i zat ding bel, i gelh ding bel lem tak lo e maw, gial gual hei hai i lel keka lellal melmal cih khawng maw, lem lo e, pelpal siausuau cin maw. Thu khat ah kamzat paipi ding a kizang thei, zo a kizang hi adverb nam pawlkhat om in ah, tuate pen thupi mahmah bilbel, ciapteh huai bilbel ah, bilbel i cih beng maw, bilbel a sia lam hi het lo hi ve. Hoih bilbel, bilbel ah, a om ci den, tuate citciat maw, citciat se ci leh pen hoih mahmah lel maw taw, cih dan, ciktek, tua ciktek, cimtem, cimthem maw taw, ai, cimtem kei, cimtem, tu cimtem, ta mi tampi pan a tu cimtem uh maw taw, tate pai cimthem cih khawng, pai hih cinten, len cinten cih khawng, ciuteu, tua mah siksan ciuteu cihte pawl maw. Tuate pawl pen kamzat paipi a zong a zat huai mahmah, zat loh zaw phamawh, hong ngen nget ngut hi maw taw, hong pai ngit nget hi cih khawng, hong pai pahpah hi cih khawng pen zat loh phamawh dah hi leh kilawm maw taw. Hi-in a om lingliang khat cih khawng maw taw, hoih sitset cihte pawl, pasal vive sagih cih khawng, pasal veve a hat deuh om, cih khawng. Tua dan in ah tampi om ci ni. Tua pen kamzat tangzang pek ahi thei. Kamzat hi pen a tunga teng bel kamzat paipi tam lua i cia maw. Gentehna ka cihna pen tam lua mahmah i cia tua adverb nam kammal tampi takte pen kamzat paipi ding a lem lo, kamzat tangzang bek hi ding. A hiang tua lakah pawlkhat bel kamzat paipi ding a hoih mahmah pawlkhat om cin, tua teng dan bang maw. Pawlkhat zong om lan cin, tua dan a na khen in ah, tua khit ciang a i zawh lunglut huai khat, kamzat paipi le kamzat tangzang cia formal le informal i khen kei a, pawlkhatte Manglai zong, Mangpau zong om in ah, formal kim lai, formal hi in ah, kamzat paipi in a khiatna khat kician tawh a nei khin kim lai pen kamzat tangzang, informal a khiatna dang khat tawh a zat uh om ahi ve. Tua ciang a gentehna peipuang, ken Lai Siangtho sungah peipuang cih kammal zang om. Lawmte ka dot leng awi lo uh. Peipuang bel pualam kamzat lo deuh uh baw ci. Cian phan cih dan, phan mangin cih dan khat hi mawk ahih ciang a, in dictionary te ka level nam bilbel, peimang maw, a bei dong a zang cih dan hi in ah. A hiang a khangthak a i zatte peipuang pen kam gina kizang pha nawn lo hiam khat hi in ah. Mi neihsa teng zang, simzuak sim cih dan maw, beisak cih dan, khembawl cih dan lam na hi pian ahih ciang a, zang lo phot maw. Tua hi ciang ka gen nop in ah, kamzat paipi hi napi in ah, kamzat tangzang a zong na kizang mawk uh ahih ciang a maw, kamzat paipi ding a i zatte i lungnuam nawn lo ve. Humham cih zong pen amah i kam a lam taktak ahi ve. Gim luat ciang, a kei le na sak luat ciang, a leh ganhingte bang maw, vanpua a kei le topai, tua na khamam kei, humham kei hi in ah. Tua pen kamzat paipi napi in ah, nasem khatpeuh, vanpua khatpeuh a gim lua zong kimai ngak pian lel hi cia, tua tung nak kei khatpeuh kai, lawmpa zong hong humham to kei hi, i cih ciang a kamzat tangzang vai ahih ciang maw, Lai Siangtho sungah hel ding kilawm nawn taktak lo cih dan khat a ngawm e. Tua dan a phit cih khawng, vam cih khawng, nasia cih khawng maw. Tuate tampi tak om ci ni. Pai zelzel ni na. Nambat ngana ah awsuah a kilaih bek maw taw, kamzat tangzang ahi lo. Awsuah a kilaih mana pawlkhat ten kamzat tangzang sakha. Tua pen nam nih bek om, A le B ah, IA, diphthong IA pana E, E aw a kilaihte maw, gentehna, ka laibu na hong pia nai ding hiam? Amah pen pia hi na, i awsuah cia pe, pe suak, ka laibu na hong pia nai ding hiam hi na. Pe cia i awsuah hang i gelh teh pia mah cih tangtang ding, amah pen kamzat tangzang hi lo. Kamzat paipi ahih cianga ka laibu na hong pia nai ding hiam, ka lai cia IA te pen E aw tawh suah hangin ah, a hong suak naungek i va bia ding hi, pen be i cih hang i gelh teh bia i cih ding te pawl. Na van na kesak dektak hi maw, na van kesak dektak ci. Kesak, ke pen kia mah a i at ding maw taw, i lawh ciang bel ke. Pasian pen vangliatna tawh kidim hi ci, let, liat, ahi IA pen E aw a kisim thei na, phamawh lo, tua pen awsuah hi na. A yang liatna mah at ding cihte pawl. Khialhna pen khelhna a kici hun om, phamawh lo, khialhna mah at ding cih leh i IA pan a E maw. Tuna khat pen UA pan O, ua pan O maw. Kin inn sung hong tum un, bang hangin a pualam maw. A pualam hi na, i lawh teh a pualam. A pualam khuadam lakah tutu nei uh hiam ci. Pualam, pualam hi na, i at teh pualam mah cih tangtang ding. Khuadam hi na, khuadam ci na. Tua pen khua mah a i at ding cihte pawl. Tua cianga sum deih, sum deih lua kei un maw taw, sum deih lua kei in, lua pen law a aw suak. A yang i gelh teh lua mah cih ding cih leh hua cih zong hua, hua mipa kipatsak pau ahih manin ka hua mahmah hi. Aw i gelh teh hua mah, UA mah at ding cihte. Tua na guang ing maw. Ina a gukna pai samsam pak leng ka gen nop ina, kammal mel laih, word form a gen nuam ing maw, kammal mel laih. Mangten word form nei ina. Tua word form mel laih hi bek hi ina, kamzat tangzang hi tuan lo. Tua pen word form i cih Mangten a gen teh pure, purify, purity a kei purification, courage, courageous, encourage, encouragement ci ina. Kammal khat veve a mel laih ci ding hi a maw. Noun, verb, adjective cih banga a kilaih bialbial khat om in, ei pau a zong tua pian khat om lai zang ahi ve. Noun making, noun mate. Ina hoih, hoih pen noun suak ding hi leh hoihna maw. Deih pen deihna. Hi ina, a hawl zong kilaih lo, a malgawm zong kilaih lo. Hoih, hoihna, deih, deihna maw. Nam khat leuleu, pai, pai hi ina, ai a noun form teh, a malgawm kilaih lo napi ina, aw suah, aw hual tawm kileh ina, paina kici lo ina, paina kici maw. Kikhel bang ahih leh, kikhelna kici lo ina, kikhelna maw. Kikhel hi in kikhelna ding napi in. Tua ciang aw sang tawh kipante zong tei, tei pen teina kici lo ina, teina, a malgawm kibang napi in maw. Thu gen, gen bang ahih leh genna ci lo ina, genna kici maw taw. In tua dana i noun making nam khat om ina, tua takah hih a masate pen a theih baih ding teng kong lah pak hi ina, aw hual kilaih, a sang a niam kilaih, malgawm kilaih lo. Hih takah aw hual la kilaih, a malgawm zong kilaih e. Kei ta pankhia bang ahih leh, pankhia i noun form pen pankhiana hi lo ina, pankhiatna na hi maw. Hih Zoom ah khatvei gen ngei khin ang ina. Hehsuak bang ahih leh, hehsuakna hi lo ina, hehsuahna. Zawngkhal bang ahih leh, zawngkhalna hi lo ina, zawngkhalna. Khangto, khangtona hi lo ina, khantohna. Puakkham, puakkhamna hi lo ina, puakkhapna, puahkhapna. Tangtung bang ahih leh, tangtungna hi lo ina, tangtutna maw taw. Tua dana om bilbial lakah tuni gen nop bang hiam cih leh, i papite ci ding maw, i mi masate pawlkhat ina a theihkhialh khak uh ci deng la ngaih kei deuh ven maw. Ang zak uh leh la, hong theisiam uh hen la. Ciamteh pana pai ciaptehna maw. Tena dana khangto bang ahih leh khantohna, puakkham bang ahih leh puahkhapna. Tua dana ciamteh pen ciaptehna ding hi ina. Tua pen amau ciaptehna tak cianga aw suah zui hi, hih pen lam khat pan ciang informal hi ci ina. Ciamtehna cianga hong gelh kei uh e maw, na mu ngei ding uh hiam? Ciamtehna ci. Tua pen tuni taka i gen nop ina, ciamteh pana pai ciaptehna, ciam, M pana P kilaih, hih ciaptehna pen slang zong hi lo, informal zong hi lo. Ina word form, irregular word form, irregular hi nai kei lai. Ina noun making maw taw, ciam pana pai ciap hi ina, kammal paipi taktak mah hi, kamzat paipi hi, kamzat tangzang hi kei cih maw, tua gen nuam. Tua dan mah a thupi i noun form pen thupitna hi ina, Pit cih bang ei pau om kei ci mawk uh na e. In thupina hong ci uh e maw, pawlkhat ten ah thupina a pit pen deih lo e. Tua zong thupitna cih pen kamzat tangzang hi lo. Thupi pana a pai word form maw, word form kilaih, kammal mel kilaih, a mel kilaih hi na. Khangto, khantohna dan mah maw, hehsuak, hehsuahna, pankhia, patkhiatna cihte dan mah a, a kilaih diamdiam, thupi pana thupitna a piang hi na, hih pen kammal taktak, kammal paipi hi cih tua gen nuam ang. Tua dan mah na migi pana hong pai migitna, git, a bang git a hia cih bang hi thei pong lo hi na, migitna hi in i pau taktak maw hih pen. Tua ciang a, a git hoih sa lo pong na, migina khawng va ci mawk leng lah, migina cih a khiatna dang khat om leuleu e maw. Tua ciang a migitna mah hi ngiat cih tua tuni na gen nuam ang. A behlap pakah mal thum mal li a kivalak ci ni na, ka gen nop pakhat ah hih takah go, sa go pana hong pai noun gawhna. Tua gawhna i irregular word form khat om in gawh, gawhna. Tena khantohna bang ei leh a tawntung a na zuih tektek kul na khantoh, khantoh ding kisam ei, khantoh vai kei si e khawng ci ziauziau ei ve. A noun form pen khantohna hi na. A na kul tektek lo a khantoh kei zat hun om e. Tua dan mah a go pana hong pai gawhna zong gawh i ci hun om. Tua munah pawlkhat ten ah a na phawk khak lo. I gawh a cih tak ciang a go pana hong pai gawhna i tomlakna ziau pek a la uh in ah, ka gen nop ah a phawk khak lo khat om in ah, ei pau a hoih mahmah. Sa go pen a noun form a gawhna ahi hang, gawh cih khat in khiatna tuam khat nei in ah, gawh khat, gawh i zat ciang a sa go pong i nek dia, i nek dia sa khat go i man a gawhna cih a piang cih bek hi lo in ah, mi khat pau lam a zahtak piakna maw, itna lahna maw, mi khat sa a kigawh leh tua sa gawh ci in ah, tua gawh bang a leh manawhna khat nei maw, gawh. Tua khat nam sese in ah a thupi mahmah khat maw. Mangpau, Kawl lai, Kawlpau zong om khol lo, ei pau a om gawh cih khat om e. In tua khit teh tua dan mah la phuak bang ei leh, phuak i noun form pen phuahna ahi hang, la phuak le la phuah pen kibang lo e maw. La phuah tak ciang a la phuak pongpong lelbel, la khat a huam a phuak itna thu khawng ei zong na hoih thu hoih, hoih hoihte phuak hi na. La phuah i cih teh mi khat, mi khat a ding a a phuah, mi khat thu a phuah maw, tua khat nei lai zang hi ve. Tua dan mah a sa, i sak ciang a zong i sak pongpong pen la sakna hi na, ahi hang la i sak, mi khat kisak thei e maw. Amah la sak hi maw, Topa nang la kong sak uh hi i cih ciang a, Topa manawh, Topa mah bulphuh a, Topa a ding a i sak cia, Topa la kong sak uh hi maw tawh. Tua khat a hoih mahmah khat om e maw. In tua dan mah a kap, kap zong pen a noun form a kahna hi na, irregular word form a kah, tua na kah kah hang bang kilamdang ding e a cihte pawl maw. Na kap kap hang, kap kap na hi hang bang kilamdang ding cihna, kahna i irregular word form kah ahi hang, kah cih khiatna dang khat nei hi ve. In mi khat kah, amah kap pong dah in a kap cih ciang bel thu khat in a pi in, mi khat hang a maw, mi khat kah, a it mahmah khat in nusia in a tua a mi khat kah maw, ei kei leh a muan mahmah, amah lungkham mahmah, a khasiat mahmah, a muan mahmah lung pai in a tua bawh kei in a va kah kei cih khawng maw. In tua khat om cih, in tua teng gen nuam hang in a, Zolai tonggual i butomna ah, butom san nai tak, khawk tampi tak ci ding hi a, khen tampi tak om thei ding thu ah, tuni in a khen no khat maw tawh, i muh khak sun teng a kihawm sawn hi hang in a, gen ding tampi tak lakah ci ni, tuni thulu khat khenkhia a kikum thu a sung hi hang in, hong pai tangtang uh lungdam in, tomlak kik pak leng tuni a kikup pen, i pau ah paukam om, laikam om, tua khit ciang a kamzat tangzang om, kamzat paipi om maw. In tua teng kikal ah Mangpau, Manglai, Kawllai zong om sate hi, tuate bel a thei hak lo. Ei pau bul kan ding a i zat tak ciangin ah, tua mun ah tuni tak a kei buaipih le ka lungbuai kong thusun khiat pen bang hiam cih leh, kamzat tangzang le informal le kamzat paipi formal kikal ah tangpi kamzat ci-in ah standard ci-in a laihawl khat, a khawk laizang khat i guan beh thu maw. Tua hong pulak hi ing in, tua kawm a i pau ah, ei pau ah om kei a cih letlet pawlkhat om maw. LENG bangah le ing cih pen om kei ci in, tua ken om ding, om ding hi ka cihna thu maw. Tuate pawl tuni in kong sunna hi in ci-in ah, leng i cih pen thum bang om hi, kamzat tangzang hi, kamzat paipi in khen ding hi lehang, lehang tawh le ing tawh le ung tawh nam thum ding hi cihte pawl a kipan maw. ten, bang hang hiam ten i cih bek zong pen ka pu ten za nai lo uh le ka pu ten va hawh ning cihna tua ten tegel pen kibang lian lo hi ci a kipan. Tuate i pu i pa ten ah a na zat a hiang a a na nensuah a na telkheh khol loh ding khat uh ta, ta a cihte a ahi zia maw. Tuate pawl om hi. Kam ina kammal tangzang, kamzat tangzang tawh kamzat paipi tawh i khenna ah kamzat a laihawl maw tawh tangpi kamzat tua khawk thum hileh ei pau i bulkanna ah lem le kilawm cih a Lai Siangtho ka sep khawm ina tua a laihawl khat kisam cih phawk kha a tuni tak a ai ci bial bawl tenga thu hong sung hi ing ina i tomlakna nangawn hong sau kik leuleu teh tua teng ci ning. Kitel loh nam le zong tel lo hong ci un la. Tuate tel a thukim loh nam le zong tua mun thukim lo ci zong ina ka nong koppih ding uh ni. Ka hun tua teng ci ni, ka lungdam.